Kabhâr neng è HP ya bânnya' matè sapèna orèng. Bi' la para' tellasan dârâjâ la. Apa orèng sè akorban ghu-lagghu rè? Bâdâ orèng akorban tellasan dârâjâ rè. Mong sapè la matè kakabbhi. Kè, napa apa, Kè? Apa ya, Mat, nèngo' anu, beritana sapè neng YouTube. Bânnya' matè kabbhi, Mat. Ècapo' panyakèt koko bung bibir. Aku, paya mon dâ' iyâ, Kè. Enga' adâ' korban tellasan dâ', Kè. Ta' jiyâ sè èkapèkkèr engko', Mat. Kakè mè' kèr-pèkkèran, Kè. Akorbana kakè, yâ. È sabârângnga masjid dimma kakè sè akorbana, yâ? Yâ enjâ', Mat. Sala engko' la ta' toman mellè dhâghingnga sapè. Pola mèlo dhâghingnga korban jhâlâkana, Mat. Kè, kakè lebur maèn HP jâ, Kè. Dhi' ta' lebur, Mat. Sè kabhâr neng HP kabbhi bâdâ, Mat. Kakè la marè abhâjâng, yâ, Kè. La ghellâ' masè pas lako maèn HP. Ta' ghi' abit, Mat. Ghi' lo' mèra bârâ'. Yâ enjâ', Kè. Yâ la para' adzan la, na. Ghi' abit, Mat. Ghi' kiro'at kasang, Mat. Ko' ghi' maèn HP ghâllu. HP la mèra, Mat. Adâ' baterè, Mat. Ko' ghi' ngecasaghi HP, yâ? Ajiyâ, yâ. Mon HP adâ' baterèna langsung entara ècas. Yâ iyâ, Mat. Tako' ketinggalan berita. Bân polè tako' bâdâ tang kanca nelpon. Wah, mon adâ' baterè kan lo' bisa, Mat. Kakè sossa'an kemma, Kè. HP-na kakè adâ' baterèna. Èkatèmbhâng malaèkat maot dâteng nyabut nyabâna kakè. È dâlem posisina kakè rè ghi' ta' abhâjâng. Iyâ, Mat. Engko' mentèngaghi HP tèmbhâng abhâjâng, Mat. Enjâ' lo' alarang, Kè, kakè rè amaèn HP. Coma sè tèra lakar la kabânnya'an. Orèng rè mon HP-na adâ' pulsana, dhuli mellèyaghi. Adâ' baterèna, dhuli ècas. Coba bâdâ panggilan dâri Allah, panggilan bhâjâng. Ènthèng. Dhâddhi kakè satèya, Kè, jhâ' sampè' ngènthèngngaghi bhâjâng marghâna HP. Sènga' ambuwin, yâ. Bhâjâng jiyâ nomer sèttong. La wis, Kè, sèngko' la molèya, yâ. Iyâ, Mat, iyâ, Mat. Molaè satèya tang HP sabâ bhâi, ka. Apa dhâddhi racun dhunnya? Hari ini kita di atas tanah, mungkin esok tanah di atas kita. Jangan pernah tinggalkan sholat, karena ada jutaan manusia di dalam kubur yang ingin kembali dihidupkan hanya untuk bersujud kepada Allah. Jadikan akhirat di hatimu, dunia di tanganmu, dan kematian di pelupuk matamu.